Duh, duh, duh. Roko Brahmana telah, tiang sing ngelah pipis. Sing ngelah. Sira adan? Tiang mawasta, nggih, Madé Andi Sudarma Putra. Oh, kénten. Nunas adané ring Griya Siwa Pemaron. Oh, nggih, nggih, nggih. Ampun sué niki di Bali? Sampun 7 sasih, nggih, 4 bulan, tiang wau rauh. Saking dija? Tiang saking Kanada. Ampun madué rabi? Durung. Apa dué rabi? Apa itu? Istri. Istri, ah, kurenan. Kurenan, ya. Déréng, déréng, nu ngalih. Oh, nu ngalih. Ngalih nak Bali apa nak Kanada? Nak Bali. Gadis Bali. Orang Bali, tak? Jegég. Sudah berbanjar. Sudah banjar di sana. Banjar di Munggu. Niki mahasiswa. Sini, ke sini. Berbahasa Indonesia. Say something in bahasa Indonesia. Halo, nama saya Alex. Where you from? Dari Amerika, Oh, Malaysia. Texas. Saya tinggal Minggu, 3 minggu. Sudah 3 minggu. Sudah 3 minggu. 3 minggu. Sudah bisa bahasa Indonesia. Ah, ya. Hebat. Bagus, bagus. Otakné luung. Otakné luung saja, no. Ah, no, no. Bahasa Indonesia bisa. Bahasa Indonesia 3 minggu sudah bisa. Bahasa Bali bisa. Déréng, déréng. Durung ya? Durung, durung. Déréng sama. Nggih, nggih. Kondén. Ampun ngajeng ya, sana. Sampun, tunis mangan, bé genyol. Bé genyol. John. Berapa hari? Bé genyol. Satu hari berapa makan? Tergantung. Tergantung. Biasanya pantlo, semeng, pangkat, sekali, makan sekali, ya. Semeng sekali, siang sekali, sore sekali, malam sekali, peteng sekali. Apa gén makanan? Nasi, nasi. Nasi, bé genyol, bé guling, bé céléng makuah, lawar. Lawar, lawar bé guling. Oh. Yo. Tuak sing tuak? Tuak, demen, gigis, sajengan. Arak. Sing dadi kéto. Jangan makan arak ya. Punya, yang punya. Sing dadi kéto. Ya, kalau tuak boleh. Bir boleh. Bir itu kan bir yang lapis tadi. Kalau bir yang al bangkrut. Dah. Oh, boleh ya nih? Nggih, nggih. Tiang pamit dulu, nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, suksma. Nggih, suksma, nggih. Ayo. Cuma apa tuh? Ngalih yéh. Ngalih yéh. Bedak, bedak basangé. Oh, bedak basangé. Bedak basangé. Ini ada bule yang selalu minum di mata air kita. Agak sanggati dadi ini mak yéh dini. Oh, gitu. Luung ati yéh. Luung ati yéh. Luung ati. Anggon apa gén yéh? Anggon minum. Bin. Pang selamat. Pang selamat, bin. Pang seger. Bin. Pang sing oon bayuné. Pang sing lemes. Pang sing layu. Uli ja dé, uli ja, uli ja dé, uli ja? Asalé? Australia. Ui, udah Australia bisa bahasa Bali dua kali deh. Ui, dini ngoyong, dini ngoyong. Delod. Be maan daar, be maan daar? Durung. Ih, belum dapat ngajeng dia. Nén tengai mara. Oh, tengai mara. Apa makan, apa makan? Bé tipat. Bé tipat. Tipat bé. Tipat bé. Oh. Apa bé tipat? Jadi tipatnya itu lauknya gitu. Tipat bé. Log gati. Log gati. Nyén adané, nyén adané? Madé Jimmy. Madé Jimmy. Madé Jimmy Suputra. Madé Jimmy Suputra. Wow, keren. Bem kelo di Bali, bem kelo? Sampun 6 tiban. 6 tahun sudah pintar sekali bahasa Bali nih. Wih, diles be kuda? Demen diles, demen, demen. Demen gati, aget. Puji syukur bisa hidup diles. Wih, luar biasa. Oh, dia ngambil air tuh. Bahasa Balinya bagus banget tuh, teh. Teh, biasanya minum bir, sekarang minum air. Jang gati. Wih, jang gati. Wow, keren. Awai kudang botol minum? 6 liter. 10 botol. 6 liter. Dasa. Dasa. Naik wila. Naik. Uriangko. Aturan. Ajak mémé cening. Dia lagi, ya apa? Harus ke Bayu. Coba. Coba, besun. Coba. Besun, oke. Sama. Wih. Biar di Amerika ngomong bahasa Bali kan. Nah, yang sing ngerti ditu, anak Amerika sing ngerti logat raga. Daripada di Bali bahasanya, "Eh, ké udah makan, ké mau ke mana, ké, ké certoké nani," gitu kan. Toké nani, wéh, nani toké, nani nas kleng cici. Kan Amerika bahasa Bali, di Bali bahasa Indonesia. Oh, ngamah ente. Oh, ente ngamah, ada pirate tuh, men, tepuk. Oh, iya, wéh. Anak suduk sak. Bahasa Bali nih gini deh. Ani di Buleleng, ani kéné apa di Amun di Buleleng tuh, nah coba nyén Jai. Nggih. Coba Jai yang di Buleleng kéngkén bahasanya. Jai laklak puno. Wah, cak timpal bawa akrab itu. Wéh, nas kleng nani cicing bong ngamat. Itu logat Buleleng. Mana itu. Pas pindah kubu deh kan terus. Om Swastiastu, punapi gatra, sira adane. Itu Ubud. Itu Ubud tuh. Itu Ubud. Ya, yang saya tahu aja, saya masih belajar juga. Nih, tapi Bu, bagus tuh bahasa. Daripada tuh, Bu, cara orang yang busan tuh gelem Bali sok bahasa Indonesia, sok bahasa Inggris ngomong. Padahal ya artinya sing tawang kan gitu. Lanjut, nu bingung tiang belajar nih bahasa nih. Apalagi, wih, Bo, tuni pulas 1 jam aja tiang pulas. Bangun semang langsung minum. Jani kok punya. Nas kleng harus balik ke Ubud jani kéweh. Cocok sih bergaul di Buleleng ya. Cocok bergaul di Buleleng. Sekarang baru bangun mah punya nih lah. Eh, thank you, tuak, thank you, tuak, Cen. Tuak, tuak buat telas, nika tiang minum vodka. Wah, aja becicing. Becicing? Oh, becicing. Becicing jangan nika. Teng, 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 teng sama becicing. Wéh, kalau di Ubud bé asu namanya. Teng sama lau. Lau, banyak, banyak. Yang ke mulai banyak ke Ubud suwit nika, bo ada timpal nunggu di markas gitu. Wéh, lah markas itu, no. Bo ada lau itu nunggu tiang. Tiang lah catat itu, catat nunggu tiang. Sila cewek di Bali. Oh, putus sak cewek Bali. Cewek Bali, Bang, lah. Man. Woi, kebos-kebos cewek Bali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, pada hari niki tiang ingin mewawancarai niki semeton tiang uling dauh tukad niki. Adane sira, perkenalkan. Oh, tiang Martin. Martin, uling dija niki? Oh, tiang uling dini. Ya. Uling. Nah, nah. Di Belgia nih, oh, di Belgia. Oh. Ya, kene ada yang di Bali, karena ternyata di Belgia. Kene nah untuk menginformasikan dogen gitu. Ya, oke, kan. Nah, di Manado tuh, di Sulawesi tuh, joh tuh. Lewat Pangkut, Pangkung, Tlung, Pangkung tuh. Segara Pepitu nih. Ah, gitu. Wih, joh. Joh tuh. Joh, ya kan. Nah, liu penggemare ditu. Wah, kasal yang mulih kamu ke desa. Beli Martin dija gitu. Turis ini cuma lantang tuh nih bisa. Gitu. Dija ya? Ditu di orang ya. Ada ya? Ada nih Martin nih, nak, paling ganteng di Belgia turis itu. Masa? Dan Edot masih matepo no. Oh, begitu namanya emang kengkeng lah waktu melali ke Diagung tuh nah. Wih, pasti. Oh, pang itu nah, matepo di Facebook, ane purane di Sulawesi. Dia purane di. Dia lah. Sing guguna nak orang. Nanti sing guguna anak matepo di Facebook. Dija. Eh? Facebook dija. Facebook wayane. Oh, sajan, sajan. Kadang jemputan kamu, aku ngaku nih. Enten. Enten. Nggih, amun iku dumun wawancara titiang sareng Jero Ah, Martin, Martin. Jero Martin, gitu. Dumugi semeton ni ane di Sulawesi, nggih, mangda sareng sami nemu selamat rahayu. Saya kita acepane uling dini, uling di Belgia. Oh, nah, gitu. Madak pang neket. Cek harus neket temu. Harus neket. Suatu saat pang neket ditu gitu. Nah. Temu ya nyamu-nyamu di Werdi Agung ditu lah. Nah, astungkara. Oke. Nggih, suksema, nggih. Jero Mangku nih. Ngiring, ngiring. Suksema. Om Santi, Santi, Santi. Om.